Eiri tonu ana te kapua pauri ki runga ki a Ngāti Tūwharetoa, e hai ana te ngākau o te iwi. The chief, yes, he was our chief, but a very humble man. He never saw any outrageous aspects in his life, but everything was in a quiet and done for our people, yes. Hei tā tēnei whanaunga a tā tumu te Heuheu Tūkino te tuawaru, ko taka katoa aroto. I grew up with these sisters at the local Waihi convent. We all went to school up there, and they were very, very treasurable times actually. You wouldn't like being at school, you were like living on the marae in those days. Kai roto ai I te kapahaka o Taikuru o Tūwharetoa, amu o tō mātou haerenga ki Pōneke, ka hara mai ia, I hara mai ia ki te whakarongo, ki te mātakitaki te ropu, and just ka noho ia, kai te mini ia. Kauri e whiu atu he maha te kōrero, just ka noho ai. E ai kia hene ria ta onerua o Ngāti Tūwharetoa nā te aroha nui o te iwi ki te Ariki, e wiwi wā ana, e te hi o ngā whakaaro I tēnei wā. He tunu taumaha, he maha te mahi ki ngā marae katoa o Tūwharetoa, kei te whakarite mo te tainga mai o te motu ki te rohi nei. Aha koa te ua, aha koa te marangai, e upoko pakaru ana ngā marae e karapoti ana I te moana o taupō, kia whakarite tahi me te tangihanga. Pēnei I te marae o Pākira, ke muri ahau. Ki o tukai marae, kei tō te puke kei Ngāti Hikairo, kei te whakarite rātai he parawa, kei a rātai tērā haipapa, kei te marae o rongo mai a rawa ko korehe, kei te whakarite anō hoki a he miti, kei te marae o te kānu, kei Ngāti Karauia, he pātaka mō te kai, mō te huinga katoa. Even his wife, she's a lovely lady. Pākehā, but by golly, I call her the queen. She is a lovely lady, you know, and supported him all the way through. And just up to the recent times, he come to tautoko our kapahaka group out at Rongomai, but he was very frail in those days, but we didn't think he was going to pass so quick. Me te aha e manoko nui ana e nei uri o Ngāti Tūwharetoa, kia e ke tahi me te Ariki tā tumu, ki runga I te marae o Waihi, takoto ana tai rawa atu ki te rānehu. Te kawa pāora, Aukaha. Ko te reo, te take.